cantiknya. Masya Allah, terbang deh guys. Nah, sana tuh kayak berbaur sama manusia. Masya Allah, penjaganya juga kasih makan. Ya. Ini Haris, penjaga Masjidil Haram. Kita tunggu dia terbang ya. Oke. Satu, dua. Nggak sampai 3 guys. Dia terbang sudah. Dia kayak nabrak tapi nggak kena. Nah. Ya. Dia kayak mau nabrak tapi nggak kena.